Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus yog nim no kuv txiv zaj dawb yuav los tham pem ob peb lo lus saum huab saum cua saum no, yuav los tham raws kev xav xwb na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij nej xav li cas? Ntawm kuv tus kheej ces kuv xav tias yawg hlob Npliaj Yob ces mob taub hau heev lawm, tau peb hnub no mas neeg cem heev tiag tiag li lawm. Tus cem tas tus cem, tus cem tas tus cem, yeej tsis muaj ib tug yuav los qhuas li, yuav ua cas no yuav los pab tiv thaiv yawg hlob Npliaj Yob lawv tsev neeg li, yuav ua cas no. Pab Hmoob Lauj phab los yeej tsis los phab li, tsis los pab li lawm thiab. Yeej tsis tuaj uas yawg hlob Npliaj Yob lawv tog lawv phab li thiab, yuav ua cas li. Yawg hlob Npliaj Yob, kuv xav tias neeg laus thiab ib tug neeg laus neeg txawj neeg ntse, muaj koob muaj meej, paub siab paub qis li no, yog hais tias twb los nyoos thov kev pab lawm ces hau kev twb tas li na, tsis pom qab tig cev, tsis pom qab mus pib txoj hau kev twg li na. Kuv saib zoo kuv pib txoj twg los tsis yog li lawm ntag lauj, no ua tsis tau kis twg li lauj. Kawg tus neeg ntse los thov cov ruam pab lawm ces kawg kiag li na. Tsis muaj hais tias cov ruam mus thov cov ntse pab mas tseem tshuav hau kev thiab, tab sis mas cov ntse cia li los thov cov ruam pab lawm ces tiv thaiv lawm ces kawg tas kev li no thiab. Dhau qhov no ces kawg mob xub rauj lawm cov yawg lawm. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws, ib tsoom Hmoob peb cov qhua ob cag ces peb yuav tau tsum thiab cia lawv tsev Hmoob Lauj thiab tsev Hmoob Lis lawv sib do lawv xwb txaus heev lauj. Yawg hlob Npliaj Yob lauj, koj yuav tau tsum lauj. Yog koj tsis tsum es koj pheej tawm los tawm tsam thiab los tiv thaiv koj tsev neeg xwb ces koj thaiv tsis tau li lawm. Koj ib ob leeg thaiv xwb es luag kaum tawm leej luag tua pig pig pag pag tuaj, koj puas thaiv tau li cov mos txwv mas? Thaiv tsis tau sim neej li na. Mos txwv tom pob tw tom taub hau, tom nraub qaum tom xwb ntiag tom tav tuaj tib si, koj yuav ua cas thaiv tau li cov mos txwv? Neeg thoob ntiaj teb no sawv daws koom los mus hais los mus cem nej xwb, twb tsis muaj ib tug hais tias yuav los mus pab tuaj nej tog li, yuav ua cas? Nej saib li no ces nej paub tias nej ua yog los tsis yog, yawg hlob Npliaj Yob na. Neb tseem tsis los mus thov, ua ib daim khiv video los mus thov cov Hmoob thoob ntiaj teb no thiab, los thov lawv tsev Hmoob Lis los mus rub rooj sib tham los mus nyoos kev txhaum, ces tsis tag lus li lawm. Yog neb tseem hais tias yuav los mus tiv thaiv neb tus kheej thiab os, neb tseem los mus hu sawv daws los tiv thaiv neb tus kheej thiab ces tsis muaj xaus tsis muaj tag li. Yog neb tsis nyoo xiam piaj los mus thov los mus rub rooj los yog nrog tsev Hmoob Lis tham los yog los mus ua ib qho video thov neeg ntiaj teb kom nim no sawv daws txhob hais neb lawm, los mus nyoos lub txim lawm ces sawv daws tsis hais neb na. Yog neb tseem kom leej twg los mus tiv thaiv nrog neb tiv thaiv thiab ces sawv daws yuav nrov voog rau tus ntawd thiab ntag. Ces yeej tsis muaj leej twg los kam los mus tiv thaiv na. Nej tsev Hmoob Lauj ces phab ces nim no koj twb yog tus ntse tshaj lawm ne. Koj twb yog tus ntse tshaj lawm ces lwm tus twb tsis ntse cuag koj lawm ces tsis muaj leej twg yuav los pab nej tiv thaiv lauj, los pab nej tiv thaiv nej tsev neeg lawm. Kuv saib koj ces ob hnub no ces nim no mob hlwb lawm, hais tsis tau lus li lawm, kuv xav tias nyuaj siab kawg nkaus li. Dhau qhov no ces mob xub rauj ntag ho, yawg hlob ho. Kawg mob xub rauj li lauj, zoo li no xwb mob hlwb plawv nres na. Muaj ntshav siab lauj, tsis tsum na. Dhau qhov no ces plawv nres lauj. Yog neb tseem tawm tuaj mus tiv thaiv ntau thiab tawm tsam ntau thiab ces cov neeg haj yam yuav mus muab nej hais thiab muab nej cem heev ces Kuv xav mas ntshe ib pliag ci mus xav xav ci vau nrov tig tig toog toog ntawm tej xwb lawm. Hlub yus tus kheej thiab tso, hlub yus tus kheej xav, es nyoos xiam piaj los mus thov xav. Yus ib leeg ob leeg xwb es luag coob li coob es yuav ua cas na, yog koj yuav los tiv thaiv koj tus kheej na. Tsis tau li lawm na. Nej yeej txhaum 100% li na. Nej hais lus, tos lawv hais tias tus neeg txhaum ces hais lus ces yeej txhaum, tus neeg yuam kev lawm ces hais lus ces yeej yuam kev, tsawg nqe los yuam kev, tsawg nqe los yuam kev, yuam kev kom mus txog hnub uas xaus kiag xwb na, mas thiaj tag. Nyoos xiam piaj xav yawg hlob, los mus ua ib qho khiv video thov cov neeg ntiaj teb no thiab los mus thov tsev Hmoob Lis es ua tib zoo kom sawv daws pom, es kom sawv daws tas lus txhob muaj lus los cem nej lawm xav, los mus nrog nej tawm tsam lawm xav. Yog nej tsis ua li no ces neeg yuav tawm tsam nej los tiv thaiv ces neeg yuav tawm tsam nej tas zaj tas zog li na. Ces yuav tsis muaj hnub xaus na, yeem loj zuj zus, yeem tiv thaiv ces yeem loj zus, yeem thaiv yeem loj zus, yeem thaiv yeem loj zus lawm xwb. Ces koj nyoos swb ces tag hnub ntawd, cais tag hnub ntawd na, luag tsis muaj cai hais lawm. Ua ib qho khi ua nyooj lauj thov lauj ib tsoom kwv tij lauj, los yog cas pes ib sij huam ua yuam kev thiab nim no nyoos txhaum rau neeg ntiaj teb, lawv kwv tij Hmoob nyob thoob ntiaj teb no uas tau los mus muab nim no Hmoob txoj cai saib tsis taus, yog muab Hmoob txoj cai caij tsuj. Ces hnub no lees txhaum lauj, nyoos, ces los ua ib qho khi video thov ces tag na. Ces Hmoob txoj cai ces yog nej thov lawm ces tag hnub no, tsis tshuav lawm. Lawv yuav hais los lawv tsuas hais nej tib zaug no lawm xwb ces tag mus li. Kom koob mus yoj xov los nyog, los mus daws kom Maiv Lauj thiab Looj Lis nkawd rooj plaub thiab nej rooj plaub tsev xeem Hmoob Lis thiab nej rooj plaub no kom ntxhee, los mus kom du, kom ib riag ob tog tu, kom txhob txhua saiv txhua lus txhob muaj chaw rau sawv daws neeg ntiaj teb Hmoob sawv daws tham, sawv daws cem ntxiv lawm. Nej yog tsis muaj leej twg los mus nrog nej tiv thaiv lawm, nej tsuas ob tug peb tug nyuag kwv tij ko xwb ces neeg thoob ntiaj teb coob dhau lawm. Nej tsis yeej lawv ib sim neej li na. Tseem nej yuav hais cuaj hais kaum yuav hais npaum li cas los yeej hais yeej txhaum yeej hais yeej yuam kev, yeej hais yeej loj yeej hais yeej ntxiv lus, tsuam lus ntxiv xwb. Ces haj yam yuav ua rau uas nim no nrov ntxiv xwb. Yog nej tawm los lees tib lo lus los yog thov ua ib qho khiv video los mus thov ib tsoom Hmoob, los mus muas Hmoob txoj cai, los mus lees txhaum thov Hmoob zam txim, uas saib tsis taus Hmoob txoj cai es muab Hmoob txoj cai rhuav ces tag, lus ces xaus. Sawv daws cem los tsuas cem ib zaug ntxiv lawm xwb, tsis pub cem, tsis muaj cem ntau zaus ntxiv lawm. Yog nej tsis xam pom nej kev txhaum ces tsis muaj kawg tsis muaj tas, tsis muaj xaus, tsuas muaj loj zuj zus loj zuj zus ntxiv xwb na. Yog hlob Npliaj Yob na, ces cheem koj li no thiab ob tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij na, ib tsoom Hmoob sawv daws, Sawv daws cem heev dhau lawm ces tsum thiab na, nej tsis tsum ces yawg hlob Npliaj Yob thiab uas yawg hlob Txhij Vwj nkawd ces plawv nres ho, mob ntshav siab ho. Yuav ua cas thaum plawv nres tuaj nyuaj lauj, tsoom kwv tsoom tij lauj, tsoom phooj tsoom ywg lauj, cia tsev Hmoob Lis cem heev txaus heev lawm. Sawv daws cem tuaj cov tub YouTuber thiab cov qhua taum ya ob cag ces Vaj Tsab Xeem Lis ces cem ces cem los xaus ua li no xwb sav. Txhob cem thiab txhob hais ntxiv lawm. Cia tsev Hmoob Lis thiab lawv sib ua plaub kom kawg tso. Yog hlob Npliaj Yob lawv pab kwv tij txiv tub ntse ntawd yog lawv los lees txhaum lawm mas seb lawv puas los lees txhaum. Yog lawv los lees txhaum lawm mas tej zaum lus tas lawm, sawv daws tsis tau hais tsis tau tham YouTube xav tham npaum cas los tsis tau tham lawm tsoom niam tsoom txiv. Ho yog lawv tsis lees ces ntshe ib tug tsis hais los ntshe ib tug yuav muab hais, ib tug tsis tham ntshe ib tug yuav muab tham, yuav kis toj kis pes li lub cub tawg os, yuav ya mus kub qhov ya mus kub qhov ces yuav tas phab tas pheev tuaj li ntawd na. Ces yuav tsis muaj chaw txawb chaw xaus li na, tsis muaj chaw tag li na. Ces tsoom niam tsoom txiv, sawv daws ho hlub yawg hlob Npliaj Yob thiab yawg hlob Txhiaj Vwj nkawd ob lub taub hau do ntawd thiab. Nej sawv daws tseem muab chais ntau thiab ces tawv taub hau laws ntawd lauj. Nyuaj nyuaj siab plaub dawb tag taub hau do tag. Nej sim mloog yawg hlob Npliaj Yob tham lus saib mas tham tsis tau lus li los ho, tham lus tsis nrov li los ho. Yawg hlob Npliaj Yob ces tham lus ces ntshaus ntsho li xwb ho. Hais tsawg lo los yuam kev, tsawg lo los yuam kev xwb ntag. Thov sawv daws hlub thiab. Zoo thiab phem los yog Hmoob ib yam lawm ces txawm hais lus yuam kev los ua yuam kev los sawv daws yuav tau zam txim thiab. Tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij thiab ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, leej hlob tus yau, txawm hais tau lo lus siab zog los thov zam txim na yawg hlob Npliaj Yob na, thiab ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Ho leej twg ho tsis tau pab txhawb nqa kuv no los thov sawv daws pab txhawb nqa kuv na. Kuv txiv zaj dawb tshooj YouTube kom nce thiab, es pab kom like kom share los yog kom tiv tam los yog nias taub teg tsa xoo rau kuv thiab, los mus caum kuv los yog mus subscribe rau kuv thiab na, txhawb nqa kuv thiab. Vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa kuv, ua tsaug nej lub sij hawm muaj nuj nqis uas koom kuv los txog rau lub sij hawm no. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua.